Вай ма-хаъара, хӀара ун бала цамгар ю вайна. ТӀаккха лоьраша и вакцина йича, и цамгарна ца яржа, цунна дуьхьал и бахьана ду бохуша, вайга хьабеш кхайкхам хилча, тӀаккха лоьраша аьлларг дина и вакцина ян еза вай, тӀаккха хӀунда аьлча цуьнах бахьана хилла и цамгара сацарра, кхидолу бахьанаш вай леларра, коьрта Ӏалашо вай адам хӀаллак ца хиларра, и ду коьрта Ӏалашо. ТӀаккха вакцина вай йина, наха еш ю вакцинаша, хӀокху дийнашкахь хьакъаьстина адамна тӀаьхь-тӀаьхьа и ядуьйладелла вакцина. Цундела иштта кхайкхам бу нахе, тӀаккха эстехьа бахьанаш леладарра, дарбанша леладарра, тӀаккха цхьа барт хила вай ницкъ ма кхоччу, хӀара цамгар бала иштта и бахьанаш лелийна, вай хӀокху баланах Аллах хьалхадохийла вай хӀокху цамгархьа.